こんにちは、藤森です。今回は汚れた黒漆喰やこういった色ムラになった黒漆喰をリペアするプロテクターB、こちらの塗り方、実際に塗り方によってどういった、仕上がりになるのかっていうのを検証していきたいと思います。まずこちらに検証するのはローラーですね。ローラーとハケ、こちらにはハケを塗って実際にローラーとハケでどういった仕上がりになるのかっていうのを検証します。じゃあまずはローラーで実際に塗っていきたいと思います。次にハケで塗っていきたいと思います。塗り終わりました。このようにローラーで塗ったものとハケで塗ったもの、実際に見比べてみるとやはりローラーで塗ったものはフラットなハケ目に対して、こちらのハケで塗ったものに関しては仕上がりがやはりハケ目が残ってしまう、縦に線がいってしまっている状態になっています。なのでやっぱりプロテクターBを施工するときはローラーで施工するといいですね。次の実験はこのローラーの中でも毛が短いローラーと毛が長いローラーで実際に塗ってみたらどういう仕上がりに差が出るのかっていうのを検証していきたいと思います。ではまず短いローラーで塗っていきたいと思います。just
き足の長いローラーで塗っていきます。Everybody's chasing fast, they wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be like by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. 毛の短い、ローラーと毛の長いローラー、実際に塗り終わりました。塗り終わったところを比較してみると、やはり毛の短いローラーは仕上がりがフラットなのに対して、こちらの、長い毛の長いローラーで塗った仕上がりはやはり表面がデコボコ、凹凸感のある仕上がりになっています。なのでやはりプロテクターBを施工するときはホームセンターで売っている毛の短いローラーで塗ることをお勧めします。